Jatano tasa katal blog lamsogo nainai begede ani angslani bwkhwnai tongmani srabui tongkha. Ubuse ananda melaro thanga hingke hai fan bwsa sa phalyada o fan ni bwkrang khe kwrwikha do hai pono guri janai tongo ta abono se nawui bini bwkhnai gana tlangwi pakogo hingkhe nangbai kha ta jotono aro srabui thangbai khe ekisi swkagwi manchungo hande bwkhnai rok thuma jagao srapai eki gana hande hai khe aro hai sir sir khlai hingkhe o tola o tongo ta merjaknai switch aro merkha hingke no guri buta hingke abono se cherai bai sia bai bwkhwnai tlangwi guri rwkha hingke bwkhnai thuma aro jotono kwchabai hai lolai lolai bai wngwi tongphuru takhe bono bo teisa naitongphikha hande sai suwang totoma khlaimani ebo nari haike sudo chai thangkha boni baba khaiba abono swkagwi ma tongkha haike bwkhnai rok sudo chabai to chona palasai chobai kha ta boni baba swkagwi tongo tabuk khe khaliphani se bono hino hande mar wngkha tam sanani tei cherrai rok no mana longpai tabuk hingke chwng mane ani bwslang ta wngkha kaisa tok painai haike bo hingke o tok no wngkha sudo bukor simi khuyang tui haikha hingke tabuk bo abono kwraknai hingke kwrakma theke songma theke bebak nongno chama theke bebak phunuknai gana rok chai hachate borok naitoknai tak nangno phunuknai do kok kwrakna charong mungwi tongkha ek tukra bai no ekta piece khlai di ngada omo yang dikaya yang ditani oho apa kaya kaya yang ditani yang dikaya kaya ara duita kurang naja ora terus kare angka mau asal kita ekbar badi terus ekbar yang itu kadi untuk berkena omo khalia asa kota mangi ya lete kaya amma Tiap tu berapa? Mana? Enggak. Kesati kerja apa? Kesati kerja kerja tabung roman. Nabi ya? Nabi ya itu kesal. Kesati. Enggak. Uburok lah itu bah. Apa? Kotor kecil mentah. Masa kotor kecil ya beli? Beli kotor. Mungkin dah. Apa? Terus. Gai ngarang keraga gai payoi phunuk sina jo iko keraga ya koi soya koi paikha hingke tabuk songnang digi thangsang tabuk ke chicken fry khai tong ko chicken fry chori tongkha ani tiga fry khai jai to chicken songnai bo ani angslan songwi tong do bon songnan ni chang ko do songri ni chakta Mui songna kaiba srang mase bo saiji lap kri tam rok kaiba songna tini tabuk hingke ko mosla thogo baja khlai tongkha mosla 10 ta rok bo ekdom ready khaipai kha kopai tongkha ba bo se songnai ba master chef mi ta hota hai no re tabuk hingke boi kori srikha mangso waisen khiklai rikha mangso baja khlaijak mui khaito thoye thorong to ko thongnai ka pore hingke abono mix khlainai kol naita mix iko kol kha kolte hingke mui ga ros naite bo mui le sera nangwi to na guys karena ko sini chicken munting tongkha abo koli tongo ekdom munting mui ni final look nai bari tasingo to butiri mani hingga butiri motamuti ran kha hingga tabo tiklai sinai
Apanya? Tapi jangan masih sinai. Kisah butin hanai. Angke apa nasna jo? Borong kota bupai enggak leg piece nak aja nak aja. Enggak. Cikon gebin mana kah? Kotor gebin nak nak kah? Tapi nggak naik pulang mana orang jangan nak. Jangan mau putih kita jangan nak. Kisahnya kan aku kopsa. Pokoknya noron. Noron belana, sabar. Taksuka guys, ekdom sera. Sari kaham jo tanana. Tabung not thuya kai busa drop, mairok chaya kai, thuya kai busa kha. Hingkai tam samungklai nong no fungnai. Hingkai tabu ang thangnai dak het langi. Dan ha kai go guys. Tabung gang khlai sinai samu. Thang dong. Ito guys, iko bukla janu eda, obo ni bisingo, obo je bugli kerja obo bugli tahu ang tanai tiklai nai, obo bugli no tanai tiklai ma pore, nong no fungai do, orang thalik hingke yang koi paike, nai paike, obo bising ni bugli no tanai, obo kisah kuka. Ko guys, sukuka. Obote bising na ha tongku. Obote bising tiklai na. Lo kum kamutu. Hingkai ko tane aku ti pheka. Duita mang khai ko duita. No ka sabai ko mang khai be de. Bugli sing gab no. Thalik bising ni bugli. Aundro basai mano. Aundron bisi basauta. Mun pura basai mano. Kaya orang ang awan terusan ay.